Ниңә миңә ундай һынауҙар бирәһең? Бер бөртөк кешенең өҫтөнә үтеп сыҡҡыһыҙ, осһоҙ, ҡырыйһыҙ һынауҙар. Ниндәй насарлыҡ эшләне мин һиңә? Ни өсөн ундай ғәҙелһеҙлек? Мин бит бер ҡасан да тыныс тормош менән йәшәмәнем. Был больница, теге больница, ҡайҙа ғына илтмәнең дә, ниндәй генә ауырлыҡтар килтермәнең. Ниңә бәйләндең дә ҡалдың? Ҡайҙан булаң, нисек килеп эләктең? Барыһын да белер кәрәк шул егеттәргә. Минең Эйзенменгер синдромы. Донор көтәм. Аңлашылды. Ғафу ит. Хәле бик мөшкөл. Минең күҙ аллауым буйынса 11 көн. Әгәр дә ошо ваҡыт эсендә донор табылмаһа. Мин киткәс, бына ошо танышыу сайтына кереп, берәй ҡатын-ҡыҙ менән танышырһың, йәме, атай? Ант ит, атай. Ант ит. Ант итәм, ҡыҙым. Асия! Мин һиңә ауыры ултыраһында, барыһында, ҡыҙым! Һиңә бер аҙна ҡалған. Бер нисә аҙым яһау нисек ҡыйын икәнлеген дә белә. Һәм мин шунда көнө-төнө буйы ишек төбөн ҡарауылай. Нимә һайлай? Асия! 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 Асия!